Dead on arrival ang motorcycle rider na ini. Kan maaksidente sa bypass road sakop kang barangay Libod Kamalig Albay kang Lunes ning hapon. Sigun sa PNP, ang pagkakaaksidente kang motorista, resulta kang pagkakakaon ka ni sa linya kang nakabungguan na truck. Binisto ang nagadana si Warren Molina, 25 anyos sarong civil engineer kan barangay Balugo Uwas Albay, nagikang ginubatan pasiring kutang daraga. Binisto man ang driver kan truck na si Arnold Alilio, 54 anyos kan Candelaria Quezon, nagikan daraga pasiring kutang ginubatan. Naging road siya duman sa dalan, duman sa linya ni truck. Kaya na hagip niya o na-hit niya itong right front kang portion kang truck. Pagkahagip niya ka ito, syempre natumba, then nakasustain ki mga physical injuries siya sa mga iba-ibang parte kang lawas niya. Sa impormasyon, may sulot man kutang helmet ang biktima, alagad sararom kang mga sinapok aning lugad, daina ini uminabot pang buhay sa ospital. Sa presente, nasa kustudiya pa kang Kamalig MPS si Alilio para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Yun, dapat mag-ingat talaga permi. Ang tinampo, day man yan, yung ititipig para magparamadali. Mas kiluway-luway, nakakaabot man baga sa padumanan. Sa Bato, Catanduanes, duguan asin nakabulagta man ang 4 na personang ini sa tinampong sakop kang barangay Binanuan matapos na magbanggan ang duwang pigmamanehong motorsiklo alas 7:20 kasudmang aga. Binisto ang driver kan sarong motorsiklo na si Police Staff Sergeant Antoinette Taborcamo. Asin ang backride kaaning si Police Staff Sergeant Mary Grace Villares na nakadistino sa Bato MPS. Mantang ang nakabanggaan naman binistong si Justin Mark Bunao Bruzula. Asin ang backride kaaning na si Norilyn Valenzuela. Sigun kay Police Captain Francis Tabo I, Hepe kang Bato MPS, may pigahabol na biyaya ang sayang personahes. Nagikan pang birak asin pasiring kutang Bato. Posibleng dahil sa pagmamadali kaya naaksidente ang mga ini. Nag-opening lang sila ng seminar. And then, siyempre wala na po ng biyahe. Ang biyahe ng barko is alas 8. Kaya nagmamadali siguro dahil mag-aayos na siyempre ng mga gamit. And then, pagdating din nga dito sa barangay Binanuan, ayun, aksidente talaga sir, aksidente na nagkabanggaan yung dalawa. Papaalala ko na dubli ingat, although ang aksidente nadating na lang na bigla, pero pag maingat talaga tayo, pwede pa natin iwasan po ang aksidente. Tulos man na dinarara ang 4 na persona sa ospital na nagsapo ng seryosong lugad sa maniba-ibang parte kan sendang hawak. Sa presente, pigalat pa kang PNP kung magkakaigwaning pagulay ang ambuslados. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.